Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja sobok óilde dui class or English, Unit 1, Lesson 4. Lesson 4. LESSON, lesson 4, lesson 4, sair lomboror sobok. Words with C and D. WORDS, words. WITH, with. C, AND, and. D. Words with C and D. Lofzó ókkol C ar D loiyóre. Tóile añára sai. Listen, say and trace. LISTEN, listen. SAY, say. AND, and. TRACE, trace. Listen, say and trace. Fúno, hoó ar sóke sóke añçáiyóre lekó. Tóile eçé hátu sinnó ókkol diyé, han diyé, gal diyé, lekédde sinnó diyé, iín mani han diyé mani fúinto hoór, gal diyé mani foitto hoódde, ar lekédde sinnó mani óilde sóke sóke añçáiyóre lekíto hoódde, éçe lamattú diyé dé emoji. Añáráre C loiyóre sairgúa word diyé tolottún. Foila cúrut saiyúm. Cat, CAT, cat. Cat mani bilai. Tolottún lekíbar system dahái diyé. Fúça fúça dairor bútore diyé dé inor mazé holom añçáiyóre leká foribó. Baade diyé dé cup, CUP, cup. Cup mani sár fiyala. Te tolottún lekíbar system ore dahái diyé, fúça fúça gorí diyé dé inor mazé holom añçái lekíyóre practice gorá foribó. Yar baade diyé dé cake, CAKE, cake. Cake mani kek ore hoó dé. Tóile kek ibáre lekíbar torika dahái diyé, e fúça fúça diyé dé inor mazé holom añçáiyóre leká foribó. Clock, CLOCK, clock. Clock mani góñri. E clock ibáre lamattún dairor bútore fúça fúça goríyóre lekíbar torika dahái diyé, ibár mazé holom añçáiyóre cúre cúre leká foribó. Lamattú hoódde listen and write. LISTEN, listen, AND, and, WRITE, write. Listen and write. Fúno ar lekó. Listen mani fúno, and mani ar, write mani lekó. Fúno ar lekó. Eçé hátu han diyé ar lekédde sinnó diyé. Lamattú diyé dé eggúa góñri diyé. Tóile LCOKC iín dase cíña mittá gorí diyé. Góñrire ki hoó dé lofzó ibár letter gunore cíña mittá gorí di diyé. Tóile añáráttu góñrire ki hoó en hoódde yíanore loi fara. Tóile góñrire hoó dé CLOCK, clock. Entu basí loi ibáre thík gorí diya foribó. Baade eçé hátu bilai diyé, bilair mazé bilaire ki hoó? Tóile A diyé, C diyé, T diyé. Tóile bilaire hoó dé cat. Etolla añáráre cíña cittá gorí diyé dé inore lofzó thík gorí diya foribó. C agottú leká foribó, baade A lekí, baade T re lekíyóre CAT, cat ore leká foribó gualor mazé. Lamattún sár fiyala diyé zé, P diyé, C diyé, U diyé zé. Tóile letter ókkolore cíña cittá gorí diyé dé entún fiyalare ki hoó, yíanore añáráttun gualet lekí diya foribó. Te fiyalare hoó dé cup, CUP, cup. Tóile eçé hátu kek diyé zé. Te kekore CAKE, cake en hoó. Tóile eçé K, C, E, A inore dase cíña cittá gorí diyé zé, inore cúndor gorí thík goríyóre leká foribó. CAKE, cake en hoiyóre leká foribó. Listen, say and trace. LISTEN, listen. SAY, say. AND, and. TRACE, trace. Listen, say and trace. Fúno, hoó ar sóke sóke añçáiyóre lekó. Eçé sairgúa lofzó diyé zé D loiyóre. Tóile eçé han diyé, gal diyé, lekédde sinnó diyé, iín mani goríbolla buliyóre icára diyé dé. Desk, DESK, desk. Desk mani baccúala tebil. Desk ibár lekíya foribó, Dairor mazé fúça fúça diyé dé endilla mozin holom áñçai áñçai leká foribó. Dhool, DOLL, dhool. Dhool mani hutila. Dhooloré fúça fúça goríyoré dairor mazé diyé ze, inoré holom áñçai áñçai lekíbar practice gorá foribó. Lamattú diyé dé door, DOOR, door. Door mani kebar, dorzaré hoó dé. Te dorzaré ki hoó? Door, DOOR, door. Te door ibáre dui dairor mazóttun fúça fúça lekí aijjé, inoré dase holom áñçai áñçaiyoré, daire daire holom áñçai áñçai leká foribó. Abar diyé dé DUCK, duck. Duck mani háñs, feti háñsoré hoó dé. E duck ibá dase DUCK, ibáre duní dairor mazé fúça fúça diyé ze, inor mazé holom áñçai áñçaiyoré lara lara boir mazé cúndor gorí goríyoré leká foribó. Tóile inoré beci beci fori lekár practiceoré beci beci gorá foribó. Han diyé dé mani óilde fúinto hoór, lekédde sinno mani óilde lekíto hoódde. Tóile sai, listen and write, LISTEN, listen, fúno, and, AND, and mani ar, WRIT, write, lekó, fúno ar lekó. Tóile mastor hoódde e mozin fúniyoré leká foribó. Dhool, DOLL, dhool. Tóile gualir mazé leká foribó. Eçé letter ókkoloré cíña mittá gorí diyé, kintu mastor hoódde mozin leká foribó. Door, DOOR, door. Gualir mazé doororé leká foribó. Dorza diyé ze. Tóile eçé háttun háñsoré diyé ze, DUCK, duck. Gualir mazé leká foribó. Eçé háttun desk diyé ze, DESK, desk, gualir mazé leká foribó. Zin cíña cittá goríyoré letter ókkoloré diyé ze, inoré thík gorí leká foribó.